polis Şahin Şeyxlinski, yəni Yusif Xəlilovi qətşe. Bokuədə tırkun bə urusə turiston, yəni universitiyədə tələbon hucum bardəşone və çan kəs uruson yarəjə bən. Tolış International TV hurmətinə təmoşəkon, durud bə şımə. Har vaxtiyon bə xəy. Urusiyə polis Yekaterinburq şəhrədə Azərbaycan Oral nomədə təşkiloti sədr Şahin Şeyxlinski qətşe. Moskvadə xəbər rəse ki, polis 50 kəs Azərbaycani diaspora ozvon, ə cumləədə Yusif Xəlilovən qətəşe. Imon həmonə diaspora yolonin ki, Urusiyədə tolışə aktiviston fəaliyyəti mane bedəbin və Fəxrəddin Əbboszodə, iyən Zəhirəddin İbrahimi bə Boku vığandeədə ve effektışon hısbe. Əmmo ımruj Urusiyə polis əvoni de ve dəhşətinə vəziyyəti qətedə. Imruj ın vəziyyəti səbəbiku de şımə qəp jədəmon. De mı həmro bımandən. Əməkdaşı binadan çıxarıldı. O da xüsusi polis avtomobilinə. Əmmo bə tərəfdə Bokuədə tırkon bə urusə turiston iyən universitiyədə tələbon hucum bardışone və çan kəs uruson yarəjə bən. Boku polisən Sputnik xəbə mənbə koyəkon qətışe iyən urusə təşkiloton fəaliyyəti təzyiq karde pidəşe. Əqəm pidəyone Urusiyə iyən Azərbaycani arədə ın vəziyyəti rosbe səbəbon bıznən və həqiqətiku xəbə bısənən, çəmə ın proqrami de diqqəti quş bıdənən. Urusiyə Sverdlovsk viloyəti Yekaterinburq şəhrədə tolışi milli mədəni rəhbər Elşən Həsənov de şımə qəp jedə. Səlom Elşən müəllim, har vaxtiyon bə xəy. Məstəmon şıməni. Əssəlamun əleykum, qiramiyə Talış International TV əməson, vindəkəson, har vaxtiyon bə xəy bıbu. Axırnə vaxton cərəyon kardə hadison barədə, yəni bə şımə kali çiyon, bə şımə nəzə rosne pidəme. Ələxsus Rusiya Federasiya de Azərbaycan Respublika miyonədə ın tasbə hadison barədə kali, yəni fərziyon, kali versiyon, yəni bo şımə bıvotım. Versiyon veyin, yəni həmmə versiyon bə zıvon vardero, əmma xeyli i ruji bınıştəmon ki, çı efiri vədə ə versiyon həmmə bə zıvon bıəmon. Yəni həmmə versiyon, yəni ehtimol heste ki, çın versiyonədə konsə qılə kam, konsə qılə vey, yəni bə jimon, yəni dı versiyon omdə bıbun əvən. Iştən zındəyon ki, xeylən vaxte ki, hələ ələxsus dekabri 25-ədə bə ğəzo eqınə ki, Azərbaycani azali, yəni ıştən pəri bəpeş, arə jəqo, yəni çun dı kişvəri miyonədə vəziyyət, yəni tasbe dəbe. Vey çiyon, yəni çə vaxtonəku Azərbaycani, yəni bə Rusiya vəynə vey qəmon şodə. Çəvonədə bıvotəmon ki, urusi kəş hestbe, əmə bı barədə əmon navkəmon bıvotə Bokuədə. Əv, yəni demonstrativ qılə şəkilədə, yəni əv dəbastə be. Əyo ıştənən de qılə, yəni nomi ki, quya ımon oyo kəşvər xarakterinin Azərbaycanədə. Hərçənd ki, mı jıqo dınıstəm ki, Azərbaycan qılə qədəvore, Urusiyəti əyo bo kəşfiyyat xarakterin çiç səvoqəte heçən, yəni ehtiyoc, yəni bə dərəcədə ehtiyocən ni. Çəy bəpeş əvon Rusiya Sputnik Azərbaycan, yəni radio bəvədə dəvastışone Fevrali 24-ən ın radio ıştə fəaliyyəti dırıs oqətəni be. Çə vaxtınəku. Arada vote əbıni ki, yəni aşişəti de kişvəri miyonədə, ın hejo ın vəziyyət, ın hol jıqo dəvom kardəbe, vindeş ki, kali çiyon Azərbaycani tərəf dast xandəbe. Mayədə hətta İlham Əliyev bə ğələbə 80 sor paradədən, yəni ome sıftə roziyətiş doy, çəyən peşo ıştə ərteşi nımoyəndonış bığandan, ıştən əyo iştirokiku inkorış karde ıştə iştiroki. Demonstrativ formadən əyo şe Azərbaycani konsə regionədə, əyo de pəsəğəlon ıştə şəkilonış kəşe, ə şəkilonən, yəni sosial mediadə pevılo be. Iştə ın iştirok nıkardeyən əy əçəy pıə Heydər Əliyevi maya manqi 10-də, yəni təvəlludə ruji dimiş ankor karde. Hərçənd ki, yəni əy piyəş bıqirəm, manqi may 9-də əvo bə paradədə iştirok əkə, 9-dən hejo əvo bə Boku vəqardi, 10-dən, yəni kon formadə, kon çiko lozime, ıştə əmandaniyə, yəni tədbironədə həmmə iştirok karde əzıni. Əlbəttə ki, çı kon peştədə həmmə vey yolə çiyon mandən, ələxsus çı kon peştədə, yəni kon ğıvvon mande, əmə navkonən, yəni ğeydımon kardə. Yəni Azərbaycani de İsrail əloğon kon səviyyədən, ımi həmmə kəs zındə. Azərbaycani de Tırkiyə əloğon kon səviyyədən, ımi həmmə zındə. Tırkiyə peştono kon ğıvvon mandən, ımi, yəni bəlli qılə çiye, noməlum qılə çiye ni. Əvon, yəni Azərbaycani bə Azərbaycani tirkə dodən, Azərbaycani, yəni çoko bıvotəmon, iski dodən, yəni regionədə. Oyo əsas məsələ, oyo çəvon votənə Zəngəzur, yəni dəhlizi məsələ miyonədə mandə. Əvon çanədən, yəni bıvotən ki, ne, əmə ımi bı məsələ onu vəqardemon, jıqo əbıni, intəsi ın arətasbe əsas, yəni vəzifonədə, yəni qıləyən bimi xidmət kardə. Co eksperton votdən ki, hələ kali eksperton votdən ki, bənə zon hətta Azərbaycan bə Ermənistoni ıştənən, yəni hucum karde bəzne. Oyo situasiya omeştə pik həddiş se, manqi 29-də dəvardə, yəni iyuni 27-də, çəmə oyo Yekaterinburq şəhrədə, oyo Azərbaycani tırkon, oyo Kaspi nomədə qılə kafeşon heste. Əvon de Azərbaycani diaspora həmmə anqıl ko kardən, Azərbaycani diaspora bəvon, yəni yoliyəti, rəhbərəti kardə. Əçəy rəhbərəti jitono əvon ıştə, yəni ğeyri-ğanuni çanədə, yəni kon əvon bə şimon dəvonidən. Mən bıvotım ki, Rusiyə hüquq mühafizə orqanon əvonşon, yəni vey, yəni qılə formadəşon əvon qəte ki, vey, yəni qıvoninə formadəşon qəte, yəni əvon əzınin karde, məsələn, əvoni bə qılə vırə dəvət karde ya jıqo be. Çımı, yəni privat dəvon sohbətonədə mı bəvonım, yəni ın pars, ın sualon mı bəvonım doy. Votım, az, məsələn, şəxsən çımı ıştən subyektiv fikri ki, az dımi rozi nim şımə bəpe dım format əyon qətə nıbe, yəni şımə. Əmon əqəm çiçsə qınışon hıse bu, yəni ımi co formadən, yəni bə jimon dəvoniyə. Əvon ımi dı formadə, yəni izah kardəbin ki, ın odəmon, yəni cinayətkorin, əyo, yəni cinayətkor qrupin, əvon silahşon hıse kədə jıqo, jıqo, yəni dımi, yəni izah kardən. Əlbəttə, ım çımı koni, ım hüquq mühafizə orqanon, yəni ın roşon vojne, əvonşon maştəvo, yəni iyuni 27-də dəşin çəvon ko kardə vıron, çəvon kan, yəni bə formadə əvonşon qəte, əyo kuyən be, xeyləki tosə 10 kəsi xonəxo bə mərəzxonən, yəni bə noxəşxonən eqınin. Əyo 5-6 kəsən həmonə ruji hejo bardə be. Umumi qətə kəson hisob 50 kəs be, intəsi veyni çəvonədə vəbə be. İmiyən, ın əməliyyati dəvoniyən əvon anqıl kardən ki, 2001-minə sori oyo hejo ın qətə kəson veyni çı Azərbaycani Ağdam rayonikuyn, çə rayonikuyn. Ə rayoni ki, 90-minə sori əvvəlonədə, yəni əvon, yəni oşko bıvotım ki, əvon ıştə rayon, kə, və həməşon şodə beşin vitin bə Boku, bə Ursiyət. Vey əksəriyyət çəvonədə bə Ursiyət vite. Əmonən hejo çə dastə çəvonədən. Oyo boştə, yəni əvon qılə koşon one zıne, yəni çok-çoylə, yəni oyo pulən ğəzənc karde zındəbin, yəni veyən, ındəsi imiyən bıvotım ki, əvon ğeyri-ğanuni koən çəvon veye. Hüquq-mühafizə orqanon ın tədbiri əvon 2001-minə sori çəvon tərəf əvon votdən, jıqo versiya jıqo. Çəvon ıştən rayoniku bə qıləy əlidə xonəxo, yəni kıştə bə, yəni ə kıştə kəsonən, yəni çımon dılədə, çım qətə kəson dılədə əvon ımşon, yəni oşko karde pidə. Yəni 2011-minə sori qılə əlidən, əslən Ermənistoniku bə qılə əlidə azərbaycanıj, yəni tırk, əvən kıştə bə, əçəy videoən, yəni pevolə bə sosial mediadə. Yəni dı qılə hadison anqıl kardən. Çə vaxtınəku, deməkamon ki, qılə hadisəku 24, çə qılə hadisəku 14 sor dəvardən, çımon kut oj bəni, əvon arxivonədə, yəni ın koşon bekardeşon bə miyon, vote ki, əmə, yəni ın tədbiri bı çımi ro dəvoydəmon. Əlbəttə ki, kişvər, dövlət ıştən zındə çiç kardə. Yəni əmə, yəni bəvon çiç nişo doy bəzınemon. Bım formədə arə xeyləm tas be. Azərbaycani tərəf bımi doə cəvob həqiqətən bə məntiqi uyğun hiç qılə, yəni bə məntiqi, yəni de məntiqi hiç qılə qəm tosə, yəni şodəş nıbu Azərbaycan bım koədən jəqo. Həmşə əyo, məsələn, bı ki Rusiyaku bə Azərbaycan şə odəmon bənə turisti ya əyo urusonış qəte. Əvon ıştən kuye, je, əvoni bekarde efir hon. Votdə ki, ca omon çı İroniku narkotik kırındən, yan ki de kiber cinayəti məşğulin. Hətta hərçənd ki, yəni ım bə vey odəmon zındən ki, ım jıqo ni, Azərbaycan bə Rusiya kardə kom vəynə, yəni ın qəmonış şodoy. Ğərəz bımonən əyo Sputnik Azərbaycani, yəni demonstrativ formədə çəvon dı qılə jurnalistış qəte. Çımı zıne qılə çəvon direktor, qıləyən çə sərredaktor. İmən bıvotım ki, hiç minədə mı çoko ğeydım karde. Iştənpər bə ğəzo eqınə əpeşt, əvon Sputnik Azərbaycan, yəni ın resursşon dəvosə be Azərbaycanədə. Hərçənd imən bıvotım ki, Sputnik Azərbaycan heç jəqo qılə çokə xəbən dodənıbe, çünki əv senzura, yəni Azərbaycani nəzarəti jidonıbe, jəqo qılə çəy əhəmiyyət jəmnıbe bə dərəcədə. Əvoniyən bekardə be ki, əvon Rusiya xususi xidmət orqanon ko kardən. Rusiya tərəfəndən, yəni versiya vey Azərbaycani jıqo, yəni şodoə qəmon, yəni eksperton, politoloqon, siyasətmədaron, yəni votım, yəni əvon vey versiyon votdən, versiyonədə qıləyən əve ki, bın rujonədə Rusiya tərəfi Ukrayna cangədə, Ukrayna Kremençuk şəhərədə qılə əyo çı SOCAR-i nəzarətədə bə, SOCAR-i, yəni SOCAR-i qılə neftə notə zavodış əyo voloş karde. İjən Odessa şəhərədə, çımı zıneku, əvən de SOCAR-i anqıl qılə əyo muəssisəş məhv karde. Bın dı muəssison, yəni SOCAR çanə neft toğandəbe, çanə ğəzənc kardəbe. Yəni ımən bebəzde. Bım məsələn, yəni bımən kompleks formədə bə hiç bımən bımi diyə ki. Qılə ıme, qılə məsələn, bıvotəm ki, az oyo əsas vəzifonədə qıləyən ıme ki, Azərbaycani bə nədodən, Azərbaycani tospoydən, çımçıko ın Azərbaycani rəhbərətiyon çandi çand sori ənəndə ğeyri-ğanuni hərəkəton kardən. Çoko bedə ki, əvon Avropada, Amerikada çı Rusiya prezident Putini mövcud nıbə hisobonku qəp jedən. İntasi çı Azərbaycani rəhbərəti holiyədə real bə hiç qılə hisobi ya mılki barədə hiç qılə, yəni qəp jedənin, ya qılə hiç bir qılə sanksiya qılə nodənin, blok kardənin, yəni əvon çəşə vədən həmmə. Əvon hejo dı formə Azərbaycani, yəni tospoydən, çımçıko əsas məsələ oyo ki, Azərbaycan mandə çı İroni, iyən çı Rusiya miyonədə. İronən bə Zəngəzur koridori, yəni dəhlizi obe, yəni bəçəy vəyne, çımçıko dəhliz bıbu, İron mandə blokadədə, yəni İroni bın tərəf ro, yəni tikən çətin bedə. Çə tərəfikən həmə zındə ki, Rusiya, Ermənistan Respublikədə ki, Rusiya bazəş, yəni. Əsas məsələ Rusiya çəy bekardeye. Rusiya əçəy baza, maza həmə bekardeye. Çımçıko ponə sori be, çımı zıneku, ya ponə sori be, ha. Çı Ermənistoni Zvartnots aeroportiku çı Rusiya sərhədvonon bekardə be. Bekardə be, hejo ımən bə səmtədə şedə, çı Ermənistoni rəhbərəti hejo bı səmtədə şedə kom vindən. Oyo iyuni 13-də İsraili bə İroni təcavuzi, yəni əsas məqsədonədən əv be ki, qılə əv be ki, yəni İsrail İroni məğlub bıkə, İroni dıləton əhali beşe, yəni ın İroni hukuməti pebəbardone. Əvon hətta iyuni 25-ədə İsrailədə, çımı zıneku İsrailədə əvon qırd bənibin, yəni İroni poə karde plani, yəni bə miyon nənibin, yəni konformədə, yəni bə ki çanədə bərəse. Yəni təki ımi səş nığəte. Səş nığəte, əve şımə ıştən vinde ki, iyuni 19-ədə İlham Əliyev çı Ərdoğani didorış karde, yəni vindemonış karde. İyuni 20-dən Paşinyan bə Ərdoğani ğəbul şe. On jıqo, yəni adi qılə çiy nin, əlbəttə ki, çımon jitonədə vey çiyon niyo bedən. Əgər bın ərəfədən ki, İroni xarici kon vəzir Araqçi bə Moskva ome, Putini didorış karde, vindemonış karde, kali sohbətonış karde, Rusiya xarici kon vəzir Lavroviyən vindemonış karde. Əyən vey sohbəton bən, əlbəttə ki, həmmə sohbəton, yəni həmmə sıxanon zıne əzınimon. Umu bıkəmon ki, regionədə, yəni cang, muharibə bino əbıni, çumçıku regionədə cang bino be, çı ovre cang, yəni ovre bənə, bə Suriyə ruj bəno. Jıqo dərəsdəm, yəni ımi dərəsə kəson, yəni ımi nopeğət kardə kəson veyin, bımi əvon ro ədənin. Xıdohafiz votdəm bə şımə, Xıdo əmonədə. Elşən Həsənov Yekaterinburq şəhrədə de şımə qəp jədəbe. Əzizə təmoşəkon, şımə diqqətiku vey təşəkkur kardedəm. Xahiş kardəm ıştən nəzər iyən fikon bə mıno bınıvıştən kommentə baxşədə. Çəş kardedəm. To bə omə həftə iyən co bərnomə, xıdohafiz.